¿Alguna vez colocaste 3 piedras para armar un fogón? Cristo es la principal piedra que estableció el orden del universo. Estas 3 piedras que se colocaban para encender el fuego en un hogar cuando vas de campamento representaban el orden divino. Por eso cuando se hizo la luz, la tierra ya estaba formada. Los fogones eran el orden celeste divino que se establecían para dar la luz. Esas mismas 3 piedras que se colocaban para armar el fogón, podemos verlas representadas como 3 puertas en muchas catedrales que existen en el mundo. A principios de los siglos el fogón se consideraba como una fuente de vida, ya que en ella se cocinaban todos los alimentos para la supervivencia. Este orden también lo encontramos en algunos artefactos antiguos, como lo son. Ese mismo fuego te transforma a ti y a tu vida. Por eso sin orden no hay luz y sin luz no hay vida. Las bases. La luz.